What is your favorite season? What is your favorite season? តើរដូវដែលអ្នកចូលចិត្តជាងគេគឺរដូវអ្វី I like spring. I like spring. ខ្ញុំចូលចិត្តរដូវផ្ការីក Summer is very hot. Summer is very hot. រដូវក្តៅគឺក្តៅខ្លាំងណាស់ Autumn is beautiful. Autumn is beautiful. រដូវស្លឹកឈើជ្រុះស្រស់ស្អាតណាស់ Winter is cold. Winter is cold. រដូវរងាគឺត្រជាក់ Which season do you dislike? Which season do you dislike? តើអ្នកមិនចូលចិត្តរដូវណា I don't like the hot season. I don't like the hot season. ខ្ញុំមិនចូលចិត្តរដូវក្តៅទេ I enjoy rainy days. I enjoy rainy days. ខ្ញុំចូលចិត្តថ្ងៃដែលមានភ្លៀងធ្លាក់ The weather changes quickly. The weather changes quickly. អាកាសធាតុប្រែប្រួលលឿនណាស់ It's cloudy today. It's cloudy today. ថ្ងៃនេះមេឃមានពក់ច្រើន The sun is shining brightly. The sun is shining brightly. ព្រះអាទិត្យកំពុងរះយ៉ាងភ្លឺចិញ្ចែងចិញ្ចែក The wind is strong. The wind is strong. ខ្យល់បក់ខ្លាំងណាស់ It is getting dark. It is getting dark. មេឃកាន់តែងឹតទៅហើយ It is getting warmer. It is getting warmer. អាកាសធាតុកាន់តែក្តៅឡើង It is getting cooler. It is getting cooler. អាកាសធាតុកាន់តែត្រជាក់ឡើង Do you like pets? Do you like pets? តើអ្នកចូលចិត្តសត្វចិញ្ចឹមទេ I have a dog. I have a dog. ខ្ញុំមានឆ្កែមួយក្បាល I have a cat. I have a cat. ខ្ញុំមានឆ្មាមួយក្បាល My dog is friendly. My dog is friendly. ឆ្កែរបស់ខ្ញុំមានភាពរួសរាយរាក់ទាក់ My cat likes to sleep. My cat likes to sleep. ឆ្មារបស់ខ្ញុំចូលចិត្តគេង I feed my pet every day. I feed my pet every day. ខ្ញុំឲ្យចំណីសត្វចិញ្ចឹមរបស់ខ្ញុំរៀងរាល់ថ្ងៃ My pet follows me everywhere. My pet follows me everywhere. សត្វចិញ្ចឹមរបស់ខ្ញុំដើរតាមខ្ញុំគ្រប់ទីកន្លែង I take my dog for a walk. I take my dog for a walk. ខ្ញុំនាំឆ្កែរបស់ខ្ញុំទៅដើរលេង Animals are wonderful friends.
Animals are wonderful friends. សត្វគឺជាមិត្តដ៏អស្ចារ្យ I love animals. I love animals. ខ្ញុំស្រឡាញ់សត្វ What is your hobby? What is your hobby? តើចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់អ្នកគឺជាអ្វី My hobby is reading. My hobby is reading. ចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់ខ្ញុំគឺការអានសៀវភៅ I collect stamps. I collect stamps. ខ្ញុំប្រមូលតែមប្រៃសណីយ៍ I collect coins. I collect coins. ខ្ញុំប្រមូលកាក់ I enjoy handicrafts. I enjoy handicrafts. ខ្ញុំចូលចិត្តធ្វើការងារសិប្បកម្ម I like solving puzzles. I like solving puzzles. ខ្ញុំចូលចិត្តដោះស្រាយល្បែងប្រាជ្ញា I build model airplanes. I build model airplanes. ខ្ញុំផ្គុំគំរូយន្តហោះ I enjoy making things by hand. I enjoy making things by hand. ខ្ញុំចូលចិត្តច្នៃធ្វើរបស់របរដោយដៃ Hobbies help us relax. Hobbies help us relax. ចំណង់ចំណូលចិត្តជួយឲ្យយើងធូរស្រាលអារម្មណ៍ Everyone needs a hobby. Everyone needs a hobby. មនុស្សគ្រប់គ្នាគួរតែមានចំណង់ចំណូលចិត្តមួយ Do you like sports? Do you like sports? តើអ្នកចូលចិត្តកីឡាទេ I like football. I like football. ខ្ញុំចូលចិត្តកីឡាបាល់ទាត់ I like badminton. I like badminton. ខ្ញុំចូលចិត្តកីឡាវាយសី I play volleyball. I play volleyball. ខ្ញុំលេងកីឡាបាល់ទះ I enjoy basketball. I enjoy basketball. ខ្ញុំចូលចិត្តកីឡាបាល់បោះ Sports keep us healthy. Sports keep us healthy. កីឡាជួយឲ្យយើងមានសុខភាពល្អ I exercise 3 times a week. I exercise 3 times a week. ខ្ញុំហាត់ប្រាណ3ដងក្នុងមួយសប្តាហ៍ I stretch before exercising. I stretch before exercising. ខ្ញុំពត់ពែនសាច់ដុំមុនពេលហាត់ប្រាណ I drink plenty of water. I drink plenty of water. ខ្ញុំផឹកទឹកឲ្យបានច្រើន Rest is also important. Rest is also important. ការសម្រាកក៏ជារឿងសំខាន់ដែរ What do you usually do on Sundays? What do you usually do on Sundays? ជាធម្មតាតើអ្នកធ្វើអ្វីខ្លះនៅថ្ងៃអាទិត្យ I stay with my family. I stay with my family.
ខ្ញុំនៅផ្ទះជាមួយគ្រួសាររបស់ខ្ញុំ I visit my grandparents. I visit my grandparents. ខ្ញុំទៅសួរសុខទុក្ខជីដូនជីតា We have lunch together. We have lunch together. ពួកយើងញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់ជុំគ្នា We enjoy our time together. We enjoy our time together. ពួកយើងរីករាយនឹងពេលវេលាដែលនៅជាមួយគ្នា I like helping others. I like helping others. ខ្ញុំចូលចិត្តជួយអ្នកដទៃ Kindness costs nothing. Kindness costs nothing. សេចក្តីល្អមិនអស់ប្រាក់កាសអ្វីឡើយ I respect everyone. I respect everyone. ខ្ញុំគោរពមនុស្សគ្រប់គ្នា Please be polite. Please be polite. សូមមានភាពគួរសមនិងសុភាពរាបសារ Good manners matter. Good manners matter. សុជីវធម៌ល្អពិតជាមានសារៈសំខាន់ណាស់ I always tell the truth. I always tell the truth. ខ្ញុំតែងតែនិយាយពាក្យពិត Honesty is the best policy. Honesty is the best policy. ភាពស្មោះត្រង់គឺជាគោលការណ៍ដ៏ល្អបំផុត I keep my promises. I keep my promises. ខ្ញុំរក្សាពាក្យសន្យារបស់ខ្ញុំ Trust is important. Trust is important. ទំនុកចិត្តគឺជាការសំខាន់ Respect yourself. Respect yourself. ចូលចេះគោរពខ្លួនឯង Never stop dreaming. Never stop dreaming. កុំឈប់ស្រមៃឲ្យសោះ Every day is a new beginning. Every day is a new beginning. រាល់ថ្ងៃគឺជាការចាប់ផ្ដើមជាថ្មី Small efforts bring big results. Small efforts bring big results. Learn from your mistakes. Learn from your mistakes. ចូលរៀនសូត្រពីកំហុសរបស់អ្នក Stay humble. Stay humble. Success takes time. Success takes time. ភាពជោគជ័យត្រូវការពេលវេលា Don't compare yourself to others. Don't compare yourself to others. កុំប្រៀបធៀបខ្លួនឯងទៅនឹងអ្នកដទៃ Keep moving forward. Keep moving forward. ចូលបន្តបោះជំហានទៅមុខជានិច្ច Believe in your dreams. Believe in your dreams. ចូលជឿជាក់លើក្តីស្រមៃរបស់អ្នក Hard work pays off. Hard work pays off.
I enjoy learning something new. I enjoy learning something new. ខ្ញុំរីករាយក្នុងការរៀនសូត្រអ្វីដែលថ្មី Every lesson is valuable. Every lesson is valuable. មេរៀននីមួយសុទ្ធតែមានតម្លៃ Practice improves your skills. Practice improves your skills. Be patient with yourself. Be patient with yourself. ចូលមានការអត់ធ្មត់ចំពោះខ្លួនឯង Mistakes help us grow. Mistakes help us grow. I enjoy meeting new people. I enjoy meeting new people. ខ្ញុំចូលចិត្តការជួបមនុស្សថ្មី Everyone has a story. Everyone has a story. មនុស្សគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែមានរឿងរ៉ាវជីវិតរៀងខ្លួន Listen carefully to others. Listen carefully to others. ចូលស្ដាប់អ្នកដទៃដោយយកចិត្តទុកដាក់ Speak with confidence. Speak with confidence. ចូលនិយាយដោយភាពជឿជាក់ Smile when you greet people. Smile when you greet people. ចូលញឹមនៅពេលអ្នកស្វាគមន៍អ្នកដទៃ A smile can brighten someone's day. A smile can brighten someone's day. Be thankful for what you have. Be thankful for what you have. ចូលដឹងគុណចំពោះអ្វីដែលអ្នកកំពុងមាន Share your happiness. Share your happiness. ចូលចែករំលែកសេចក្តីសុខនិងភាពរីករាយរបស់អ្នក Help people in need. Help people in need. ចូលជួយសង្គ្រោះមនុស្សដែលកំពុងត្រូវការជំនួយ Kind words are powerful. Kind words are powerful. ពាក្យសម្ដីល្អមានឥទ្ធិពលយ៉ាងខ្លាំងក្លា Keep your room tidy. Keep your room tidy. Clean your desk regularly. Clean your desk regularly. ចូលសម្អាតតុរបស់អ្នកឲ្យបានទៀងទាត់ Wash your hands often. Wash your hands often. ចូលលាងដៃឲ្យបានញឹកញាប់ Drink enough water every day. Drink enough water every day. ចូលផឹកទឹកឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់រៀងរាល់ថ្ងៃ Eat more vegetables. Eat more vegetables. ចូលញ៉ាំបន្លែឲ្យបានច្រើន Sleep at least 8 hours. Sleep at least 8 hours. ចូលគេងឲ្យបានយ៉ាងហោចណាស់8ម៉ោង Avoid staying up too late. Avoid staying up too late. ចូលជៀសវាងការចូលគេងយប់ជ្រៅពេក Start your day with a smile. Start your day with a smile. ចូលចាប់ផ្ដើមថ្ងៃថ្មីរបស់អ្នកដោយស្នាមញឹម Be ready for new challenges.
Be ready for new challenges. Never stop improving yourself. Never stop improving yourself. កុំឈប់អភិវឌ្ឍនិងកែលម្អខ្លួនឯងឲ្យសោះ Today is full of opportunities. Today is full of opportunities. ថ្ងៃនេះពោរពេញទៅដោយឱកាសល្អ Make every moment count. Make every moment count. ចូលធ្វើឲ្យគ្រប់ពេលវេលាទាំងអស់មានតម្លៃ Stay curious and keep learning. Stay curious and keep learning. The future is in your hands. The future is in your hands. អនាគតគឺស្ថិតនៅក្នុងដៃរបស់អ្នកផ្ទាល់ Keep smiling and stay positive. Keep smiling and stay positive. ចូលបន្តញឹមនិងរក្សាផ្នត់គំនិតវិជ្ជមានជានិច្ច